Neingana ki? Abarabe baitu ba Nkore Media kandi abakutureeba aha mukutu gwaitu ogwa TMC na n'owaitu African TV nitubakunda munonga mwebare kuguma nimutuwakinga buri izooba kandi mutukozire abantu b'amaani munonga munonga omu Western Uganda nangwa n'aheeru ya Western Uganda. Ogu ni DM Swaga kandi nagwa aha mutsigazi nangwa ni comedian waitu kandi ni survivor. Agandi sebo. Swaga munywani wangye. Kurika accident. Ebaire etanguhi nkareebera busha. So ogwo omushaho atungire accident in fact it is ranked as one of dangerous accidents omu Africa kandi yabaasa kuba survivor kandi accident tiyamukwata kandi tiyamwita so kurika amazima. Mazima ndugireyo. Motoka ogwire na motoka ebaire ki? Motoka ki? Motoka tipa ezokureeba ezaitu eza buriijo. Ezo ezikwegura ebitookye? Hati kikaba kitakutebeza emboozi? Emboozi tugyenda za shaaha itaano rw'ekiro. Gambira ahaiguru. Nshuuma okwo omu kyaro kyaitu ekya Kabingo twekyeraho ebitookye nkaba ndi omwe omu bapakizi b'ebitookye. Ebitookye ku twabipakire twabiteekaho twahinduka twatandika kutemba akatembo k'okumara enshozi zaitu eza Bushere Mwizi tuhika ahansi okwe duriva atandika kushara motoka ez'omu pembeeni ashara ashara turi omu maisho nyowe na mukama w'ebitookye na duriva motoka eshara eyata ebitookye eshara etereera tukaba nooshusha ngu nitushuuma omu iziba ekyatuyambire titurikukimanya tweshanga twayeshanga ahansi ahabw'okutabaasa kwiha n'emotoka nangwa na buriijo turetsire n'emotoka zimwe zibaire ziremirwe ezirikukora bureeki dawuni. N'abataka tuyambire n'amaani agu abataka bataireho. Habe hariho abantu nka bangahi abaihireho emotoka egyo? Mbwenu ka ngambire seeri egi nayo ninkira kuba bakwatsire n'omu gombolola ya Mwizi haihi na Rwibogo boona kabaire kari nk'akatare. Abantu nka bitaano. Nk'enkumi nkaina n'ekicweka bakanyereire. Akamotoka kabaremera ahubwo nk'abantu. Akamotoka kabakamera abataka baakugira ngu nituteekwa tukozese amaani okwikiriza na rukundo twasika ekintu twasika ekintu. Motoka yarugayo baza kugikora. Ruhanga nomushaba ki? Ruhanga nimushaba ebintu bishatu, obusingye n'amagara n'okubaho. Obonire accident otakazanire comedy yade? Mwana iwe nokimanya mwaba mwandebireho obu nabaire ninkora obu ningira ki ninyekahonaho kandi obu mponire oru ninshaba na Ruhanga amponese ebindi. Okay, okay webare munonga kutuganiriraho kandi Egi twaba nitugambira ahari dangerous accident ebaireho okwo omu kyaro kandi ori aha Nkore Media TV kandi webare kutuwakinga. Yes yes twaba nitutambura kandi turikureeba accident egi ebaire dangerous munonga munonga omu kyanga kya Bushwere Mwizi aho omuri Rwampara kandi twaba turiyo nitunanka twaba turiyo nitubuuza abataka abareebire ekintu oku kibaireho kandi twaguha aha mutsigazi omwe n'omuri ajwaire super promotions. Yes nogamba ki Brad? Ndi okay. Ori kiriya? Kiriya nnyo nnyo. Tokagira agashonga iwe? Tinkagiraga oshonga. Accident nogigambaho ki egi? Accident egi nk'oku ndikureeba Abantu bakeega emihanda mingi y'okurondamu akasente. Erimu nka Nyaburezi, erimu emihanda egumire mbwenu. Emotoka neeguruka eta ekaruga omu mwanya ekaza omu gundi hataine hi waareeba ngu yaaribata nangwa omuziga kandi n'abantu bakahika omuntu akarugamu akakugira ati nyowe ndiho kandi n'abandi bariho. So n'ekintu eki o- N'ekintu ekikwewuunyisa munonga munonga munonga. So nk'iwe no- no- noosigara noogira ngu ababaire barimu boona bayambirwe Ruhanga? Nyowe nkaanye ningira ngu ku hokubaire hatariho Ruhanga, ekyo ekintu tikwo kibaire nikiza kuba ngu omuntu arugemu aije akugire ati nyowe niinye naarugaho. Amaziina wasigara ori owaawe ori aha Nkore Media na n'Owaitu Africa TV. Nyowe nasigara ni Besigye Odoni Mwine Sunday from all the way Mwizi, Bushwere, Kabingo, Nkaseero. Jah bless. Twabugana ondijo omutsigazi. Yes sebo. Yego sa. Ori ota? Yaha sebo. Amaziina? Amazina Amutwire Luke. Amutwire Luke. Kuruga Buswere Mwizi. Yeah, accident nogigambaho ki Luke? Accident egi nahika akasheeshe emotoka bamazire kugiihaho. Tinabyetegyereza naraha ekurumwire, ekurumwire akantu kakye. Yaija yaguruka distance ndaingwa kuruga omu mwanya ogu ehirimiiremu. Yayambuka omu mushozi ogw'eseeri hariho. So abantu abaingi tibakwikiriza ngu n'eki nikibaasa kubaho. Mbwenu ekintu eki nabwe tikikwetegyerezibwa. Kuba nka mukama waawe haine nk'oku aine diiru n'abakukwatagana n'esente. Ninga obundi oshange just ari nka Ruhanga. Mbwenu mukama ayambire abantu. Emotoka kugyenda direct ekasitama ekahika aha seeri ekagwa gye ekebirika yahikire ahu yahika. Tinkyetegyerize mazima. Webare munonga. Yes. Kahonaho puraani ki? Yosha nimwe. Nohendera ota accident egyo ebaireho? Nyowe ningira ngu nyowe nka Kahonaho tikugamba bingi ebindi ebindi mbirebire ebi ntareebire tibiriho motoka ezi zirimu magic. Zirimu magic. Abakuzikora mutuya bimwemu magic yakuba kuko eki tureebire tugyendire omu nyonyi ei tutakagyenderaga. Emotoka ehindukiremu enyonyi. Emotoka ehindukiremu enyonyi nangwa n'obwato bube buriho. Yes Dickson nogamba ki? Aha motoka ohikire aha kugihayo ninga tohikireyo? Ampikireho akantu kakye, aku mpikireho kwonka kanyerekire ekindi ekishushani ahabw'eshonga motoka ngu bakaba barimu abantu bashatu kwonka bakwereka nk'oku ebaire eri tokakikiza ngu haine omuntu n'omwe orugiremu ahuriire. Nobaasa kuteekateeka ngu hariho mayiti nk'ibiri. Kwonka abantu barugiremu. Kwonka abantu barugiremu n'omwe tumwine aha. Omwe kahonaho niwe ogwo. Niinye wenyine. Egi ni dangerous accident omu Africa kandi Ebaireho kandi emotoka tiyaita bantu kwonka egi accident naiwe wagireeba n'ebyafaayo nikyo kikworeka ngu abacwezi omu Africa bakirimu. Noikiriza ngu abacwezi bakirimu? Bakanyire munonga munonga. Kare nimpendera ndikukubuuza ekibuuzo kimwe Dickson ku orakigarukemu okugira abakazi babiri ninga okugira omukazi omwe nogyenda naki? Nokunda ki? Ninkunda omukazi omwe. Kandi ka nibagira ngu babiri nibakira omwe. Babiri nibakira omwe, kwonka omwe nabonera munonga kusinga babiri. Jah bless.